sini. Ya, akibatnya ini. Akibatnya ini kan nimpa kabel. Oh. Angin kencang di Pemalang robohkan pohon dan 7 pal tiang listrik. Angin kencang yang terjadi pada hari ini Selasa, tanggal 11 Januari tahun 2022 sekira pukul 13.50 waktu Indonesia Barat mengakibatkan jalan utama penghubung Pemalang Purwokerto macet total. Lokasi kejadian tepatnya di petak 133B masuk wilayah Pangkian RPH Paduraksa, BKPH Selarang, KPH Pemalang. Yang masuk Desa Pegongsoran Kecamatan Taman Kabupaten Pemalang. Dampak dari angin kencang tersebut mengakibatkan 1. Pohon sono keling keliling 205 cm tumbang. 2. Kemacetan lalu lintas arah Jalan Raya Pemalang, Randu Dongkal Desa Pegongsoran, Pal 6. Pihak BPBD Pemalang, Polsek Pemalang dan Koramil Pemalang segera menindaklanjuti untuk pemotongan dan pengamanan pohon roboh serta pengaturan lalu lintas yang otomatis berakibat macet. Pihak PLN PU bergerak cepat mengondisikan dan menyingkirkan pal yang roboh ke jalan raya. Adapun tiang pal listrik yang roboh akibat tertimpa pohon roboh sebanyak 7 batang tiang pal. Sebagai informasi pada saat kejadian untuk kendaraan roda 4 tidak bisa melewati, sedangkan untuk kendaraan roda 2 bisa lewat alternatif jalan hutan. Beberapa mobil yang melintas pada saat kejadian mengalami kerusakan, antara lain 1. Toyota Rush warna putih. Nopol, G9144 PM. Pemilik, Anggoro. Alamat, Kelang Depok RT 02 RW 04 Kec. Bodeh, Kap Pemlang. Kerusakan, spion depan sebelah kiri patah, lampu belakang sebelah kiri rusak, dan kerusakan bodi sebelah kiri karena tertimpa kabel listrik. 2. Toyota Avanza warna abu-abu metalik. Nopol, F1615 FAF. Pemilik, Sri Hayuningsih. Alamat, Kampung Pos Citayam RT 02 RW 11, Kel. Pabuaran, Kec. Bojonggede Kap. Bogor. Kerusakan, spion kanan patah, spion kiri rusak, bodi atas dan samping mengalami kerusakan. 3. Daihatsu Zebra warna putih Nopol, G8791 Petabita. Pemilik, Sabari. Alamat, Deskreo RT 23, RW 03, Kec, Randu Dongkal, Kap Pemalang. Kerusakan, kaca depan pecah dan bodi atas rusak. Dapat diinformasikan, tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini. Sumber, KRPH Paduraksa. Rudi Wahyudi Pemalang.